Noj qab nyob zoo rau cov niam cov txiv thiab tsoom phooj ywg nrog mloog hmov thiab tshua txhua tus. Zoo siab hnub no nej sawv daws tseem rov qab los mus koom nrog kuv txoj kev tham sab sij huam ntawm no thiab. Es nyob li zaj no los kuj yog ib zaj muaj lub ntsiab lus hais txog muaj ib co kwv tij sawv daws lawv mus yos hav zoov, es raug tsov los mus nyas tom mas kuj yog ib qho txaus ntshai kawg li. Es zaj no kuj yog ib zaj uas thaum peb tseem yog me nyuam tub hluas, es cov laus los yog cov niam cov txiv cov pog cov yawg lawv tau muab tham rau peb. Es thaum ntawd los yus kuj tsis nco noog hais tias yog nyob rau lub teb lub chaw twg, tiam sis raws li nim no yus muab xav los lawm tej zaum ntshe yuav yog zaj xwm txheej no ntshe yuav tshwm sim ua ntej los yog tom qab tsov rog Nyab Laj me ntsis ntawd. Mas thaum ntawd yeej muaj cov phom yim teg zoo zoo thiab cov phom ka las npis lawm. Yog li ntawd ib tsoom mloog sawv daws, zaj no es cia kuv muab tham pub rau peb mloog ua ke seb yuav zoo li cas thiab. Vim kuv los kuj nco tsis tshua tau zoo pes tsawg lawm, tiam sis kuv yuav tham raws li qhov kuv nco tau thiab yuav tham raws li kuv peev xwm tham tau pub rau peb mloog. Es txawm kuv tham poob qhov twg thiab tham qhov twg tsis yog tsis zoo li uas nej tsoom mloog sawv daws nej tau hnov los los ho zam txim pub rau kuv thiab, vim kuv los tsuas hnov los ntawm cov niam cov txiv lawv puag thaum ub xwb. Es yog li ntawd ib tsoom mloog sawv daws los peb ua lub siab ntev sib cog mus mloog seb zaj ntawm no thaum pib mus txog thaum xaus, lub ntsiab lus ho yuav txawv txaus ntshai lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Nyob rau ib lub nyuag caij nyoog uas ntev los lawm ces txawm muaj ib pab kwv tij, pab no mas yog kwv tij sib raws thiab kwv tij tug dab tug qhuas, sib caum sib raws los mus nyob tsuj tau ib lub nyuag zos. Ces txawm los mus nyob txeem tau lub zos ntawd ntshe twb muaj li ntawm 4 xyoos mus rau 5 xyoos lawm. Ces lub zos no mas yog ib lub zos uas nyob rau plawv zoov Nuj Txeeg xwb, ib puag ncig thoob lub zos ncig lub zos no ces yeej yog zoov Nuj Txeeg xwb mas muaj tsov heev li. Ces nyob rau thaum ntawd mas mus yos deb yog mus ib leeg xwb ces yeej tsis tau luag mus li. Yog mus yos ib leeg lawm ces mus lawm ces yeej ntsiag quj li, cov mus nrhiav ces yeej nrhiav tsis tau. Tej tug mus nrhiav tau ces tsov twb muab noj tag, tej tug mus nrhiav tau ces tsov kuj muab tom tuag kuj tsis noj li los kuj muaj li. Ho lawv cuab nta npuj, cuab qhov taub cuab hmuv rau, los yeej muaj tsov los mus mag mus poob cov qhov hmuv no ntau tus lawm. Tej tsiaj tej txhu ces yog hnub qaij nrus mam li mus noj zaub ces ib tsam tsaus ntuj ces sib caum vij voog los tag kis ces pawv ib ob tug lawm xwb, ploj ib ob tug lawm ces mus nrhiav ces tsov twb muab noj tag. Tej thaum tseem noj noj hmo nyuam qhuav tsaus ntuj, tsov yeej los mus tom npua tom nyuj tom me es ntawm tej qab vaj tsib taug sib phoom mas ua phab ntsa tsuam phab ntsa mas lauj kaub tais diav poob nqag to li. Ho muaj tej tug tsov mas yeej los mus tom nyuj tom me es khiav nkag sib caum los mus rau hauv tsev, los mus lij nkag yuam kev rau tej qab txag ces neeg cia li xuas phom loos rau xwb los kuj muaj li. Qhov no mas tsuas yog tej laus tham li ntawd hais tias thaum ub mas lub zos ntawd mas muaj tsov npaum li ntawd li. Ces tom qab lawv nyob tau muaj 3 lub xyoo mus rau 4 lub xyoo 5 lub xyoo ntawd ces cov tsov nyob ib puag ncig ces lawv kuj muab cuab cuab thiab tua tua ces kuj sib lawm. Ces cov neeg kuj tau luag mus yos hav zoov txav deb zuj zus deb zuj zus rau ub rau no thiab kuj tau luag mus liaj mus teb deb zus deb zus lawm. Ces nyob nyob los mus tom qab muaj ib xyoos, ces txawm muaj ib tug, tus ntawd mas lawv muab hu ua Tsheej Nus no. Mas tus Tsheej Nus yog ib tug neeg laus tawm muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 50 xyoo nyov lawm. Yog ib tug neeg uas nyiam raws nqaij nyiam yos hav zoov tsham zoov tsham tsuag heev li. Thaum ntawd los nyuam qhuav yuav tau cov phom 15 teg thiab cov phom 8 teg coj los mus tua mas ncaj ncaj tseem ncaj dua cov phom kej thiab ces muaj siab heev lauj, ces mus yos hav zoov ces yeej mus deb kom tau nra ntag. Ces muaj ib hnub ces Tsheej Nus thiab Tsheej Nus pab kwv tij uas tug tuam tug poob ntawd los yog tias koom niam ib lub plab yug ntawd, lawv muaj thaj tsam li ntawm plaub leeg tsib leeg ces lawv txawm pab kwv tij no leeg rab phom leeg rab phom khov kho ces lawv txawm ob lub nyuag caij no los caij ntuj qhua thiab tab tom muab teb luaj tag tso cia tsis tau zoo hlawv, ces mus yos hav zoov ib nplua seb zoo li cas lauj no lauj. Ces thaum ntawd pab kwv tij uas yog Tsheej Nus yog tus ntaus thawj hlo los yog tias tus maum phav ntawd txawm coj lawv kev mus ntag. Ces lawv yeej mus deb no na, mus mus ib tav su dua yuav luag ib hnub, ntshe thaj tsam li ntawm 2 moos lawm ntag, hnub twb yuav luag qaij. Mus txog rau ib lub taw tsua, lub taw tsua no mas yog ib lub pob tsuas loj ntev ntev tas zog, vim tag nrho qhov yus qhov muag pom li. Ces lub pob tsuas no muaj ib lub nyuag qab tsua cau nyo txaus lawv tsib kwv tij mus pw rau hauv. Ces ntawm lub qab tsua no mas khoob ib nyuag qhov txaus lawv tsib leeg pw, tiam sis saum yus taub hau saud no ces ho ua ib nyuag theem rau saud lawm thiab. Tiam sis theem qab tsuas lawv pw ntawd ces yog ib theem uas hauv av no tuaj mus ces yeej siab li ib lub ru tsev thiab no na. Ces ntawm qhov lawv pw ntawm lawv taub hau ntawd saud, lub qab tsua ntawd saud ces ho muaj ib theem tsua nyob rau saud thiab no lauj. Ces theem tsua saud no mas tuaj puag tom roob, raws tej roob av tuaj mus ces yeej tuaj mus tau li. Ces hu ua tsov hu ua sai los yeej tuaj mus tau rau saud li ntag. Ces thaum lawv mus txog rau lub qab tsuas no ces lawv mus xyuas ces o, sai pw pw dub lug. Ntxim li lawv mus sai hnov sai nyuam qhuav sawv, tseem sov so pw pw mas qab tsuas du lug plaub hle tag rau tej ntawd ho, ua sai pawg lug xwb ntag. Npaum nkaus li yeej yog tias sai nyob rawv lub qab tsuas ntawd. Ces Neej Nus txawm hais rau cov hluas tias, o, cov hluas, tsam no tuaj txog qhov no lawm tseem ntxov ces ua no, nej mus txiav nplooj tsawb, sib pab txiav nplooj tsawb los pua es ib tsam peb pw. Ces pw qab tsuas zoo zoo lawm ces tsis tham ua tsev pheej suab li, cia li txiav nplooj tsawb pua ces pw lam thav lug tej no xwb ntag, thiab mus txiav taws los txiav kom ntau na, ib tsam ces tso taws rau tej no ces peb cia li rauv xwb. Ces txawm muaj ib tug kwv yau tus ntawd hu ua Paj Ceeb no txawm hais rau uas Neej Tsheej Nus hais tias, hlob Tsheej, twb nqa ib niag uas cuam koob uas nuv ntses tuaj ntawm no thiab ces kwj deg nyob ze ze ntawd. Ces nyob ntawm lawv qhov chaw pw uas ntawm taw tsua ntawd mas yeej ntsia ntsoov rau nram kwj deg li os, dej nrov lij lauj lij lauj nrad ho dej tsaws ntxhee dawb paug nrad li os. Ces txawm tias kuv nqa niag cuam koob nuv ntses no mus nplawm ob teg nram hav dej ntawd seb puas tau ntses los rau peb ua hmo. Ces thaum yawg mus pem no mus mas kuj tsis ua li cas. Ces yawg mus txog nrad ces txawm tsis nco qab nqa riam lawm sas, rov qab mus nqa riam tso thiaj txiav tau qhaub no na. Ces yawg lem loo rov qab los nqa riam ces los txog pem toj kiag ntawm ntug dej pem toj li peb dag uas qhov noo noo ntawm tej ntug dej ntawd xwb ntag. Ua cas twb muaj ib tug hneev tsov tsuj kiag Paj Ceeb tus hneev taw dhau plaws rau puag tom ub lawm ntag lauj. Ces Paj Ceeb los ntsia ntsia tag, npaib puas tas kuv nqis pem taw tsua tuaj, twb tsis tau muaj tus hneev tsov no sas, tus hneev tsov no tsuj kuv tus hneev taw ntag, nyuam qhuav dhau tom roob tod lawm. Ces yawg ceeb nrooj los txog pem taw tsua pem no, mas pem qhov chaw lawv pw pem qab tsua pem los mus rau nram qhov chaw uas yawg yuav mus nplawm nuv ntses nrad no mas, yeej thaj tsam li ntawm xya yim caum mus rau 100 mev zoj thiab no na. Ces los txog pem no ces yawg txawm los ntxhi ntxhi rau Tsheej Nus hais tias, hlob Tsheej, ua cas puas tas kuv mus txog nram hav dej twb tsis muaj dab tsi, cas kuv rov qab los nrad los xwb, muaj ib tug hneev yawg daj, tab sis muaj ib yawg daj txawm siv los tsuj kiag kuv tus hneev taw dhau rau tom roob tod lawm. Yuav tsaus ntuj thiab tsam no ntshe tsis khw pob, peb tau ua chaw zoo pw pob. Ces Tsheej Nus thiaj li hais rau Paj Ceeb hais tias, o, muaj li ko thiab, es luaj cas no? Ces yawg thiaj ua tes rau tias luaj no no ces yeej luaj nkaus cov cheeb kos nrab lawm ntag na, tus hneev tsov ntawd. Ces Tsheej Nus thiaj li hais rau cov hluas tias, cov hluas, yog nej txiav tau nplooj tsawb thiab txiav taws tas lawm no ces ua no nej txhob mus lawm na, tsam no yuav tsaus ntuj thiab lig lawm nej txhob mus. Es los peb xaiv cov taws loj nej txiav los ntawm ko thaiv lub ncauj ke tod, mas muaj ib nyuag qho ib theem tsua ces lawv nce hauv taw tsua hauv tuaj no na, theem tsua ntawd mas tsis loj pes tsawg, nyaj dav kawg los tsuas dav li ib lub txaj pw xwb. Ces peb cia li muab cov taws cov loj no coj los mus pav ua li laj kab rau ntawm theem tsua kis tsua khoob uas peb nce hauv tuaj na, kom ib tsam muaj tsiaj los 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 tsis tau lem rov qab xwb mas peb pw saum no thiaj li tso siab. Ces Tsheej Nus ces yawg kuj ntsia tias dhau kiag qhov ntawd lawm no ces yuav tsis muaj tsiaj los tau lawm, vim tod los taw tsua tod los taw tsua tu rau hauv qub hauv av hauv lawm. Ces tshuav kiag tib qho ncauj ke tod uas luaj li lub txaj tod uas tsiaj thiaj los tau thiab yus thiaj los tau nce tod los xwb. Ces lawv txawm muab taws pav tsuj tsuag tuab npawv rau ob txheej nkaus npaum nkaus pav laj kab rau li ntag. Ces ua tsuag tsuag phov tsuag tsuag phov tsuag tsuag tej nyuag no tag xwb ces hnub tiaj lias thim npoo ntuj lawm, hnub twb yuav poob qho lawm. Ces lawv txawm ua hmo noj lauj, ces lawv taug kev tuaj lawv yeej tua tau tus puav nas thiab ces txawm muab cov nas coj los mus ua noj rau lub qab tsuas ces noj hmo tag ces yawg uas nim no Paj Ceeb uas thaum yawg nqis mus rau nram hav dej yuav mus nplawm ntses nrad no ces mus txog nrad ces dej tsaws ntxhee ces cov niag pa dej thiab cov niag dej txaws tuaj ces kuj ua rau yawg niag tsho no noo thiab. Ces los txog pem no ces noj hmo tag ces yawg txawm muab yawg lub niag tsho hle coj los mus khuam rau ntawm ib niag pa uas lawv muab pob zeb coj los mus tuam tuam sib tuam sib tuam es txhom ib niag pa rau ntawm ntug cub ntawd kom zoo ziab khaub ncaws rau ntawd. Ces yawg tseem muab yawg lub niag tsho coj los mus nqag rau ntawd kom hais tias ib tsam pw sawv los kom qhuav no los mas. Ces thaum ntawd niag tsov twb los nyob rau saum theem tsua uas siab zog saum lawv taub hau ntawd saud lawm lauj. Niag tsov twb los nyob saud ntshe twb los nyob saud ntev lawm no na, tiam sis lawv tsis pom, thiab niag tsov los tsis ua suab sab li ces ntshe lawv tsis paub tias nyob saud. Ces ntshe niag tsov twb los nyob saud ntsia lawv tsom lawv ces twb yuav dhia los tom lawv, tiam sis nws ho tuaj qhov siab, lawv ho tuaj qhov qis, ho yog nyob qab tsuas thiab ces ntshe nws tsis zoo dhia los li. Ces kiag ntawm qhov chaw lawv pw ntawd tom npoo tsua, muaj ib tsob ntoo loj tsawv, tej zaum ntshe yuav luaj tsu, cov tsu loj nyov lawm los yog luaj cov dab ncuav lawm ntag na. Tuaj hauv taw tsua tuaj ces tuaj txog ntawd ces tab tom txog qhov uas ncau ceg nyas ces dhau ntawd saud ces ho yog cov ntsis lub ntsis ntoo lawm. Ces pw pw ib pliag ces yawg tsawm, Paj Ceeb tsawm sawv mus kho yawg lub niag tsho muab ntxeev kom qhuav no los mas, ces yawg sawv mus ces nyob qab qhov cub ne. Ces cov niag nplaim taw ntsa rau yawg ces yawg niag duab ua luj loo luj loo thiab co co tim niag ntoo lauj, ces niag tsov nyob saud ces ntshe niag tsov qhuas tias yog neeg ntag no na. Ces niag tsov tuam ya saum qhov hauv tsua lawv taub hau ntawd saud tuaj tib ntsawg rau niag ntoo uas yawg niag poj duab es nplaim taw ntsa mus rau niag poj duab, ua niag poj duab rau nram tus niag ntoo taw tsua nrad. Niag tsov tib ntsawg nrad ces nrov mlaug no ces ua nws kig kig nrov ruag poog no rau hauv taw tsua ces ntshiab to lawm. Ces lawv sawv daws sib tw sawv zom zaws los dab tsi dab tsi no ces muaj ob peb yawg hluas pom tsis tseeb ces txawm tias, Ub, tsau pob, ntshe tsau maum kawv ntag. Tiam sis Tsheej Nus twb pom tseeb, thaum ntawd Tsheej Nus tsis tau tsaug zog no na. Ces Tsheej Nus twb pom tseeb lawm ces Tsheej Nus thiaj hais rau Paj Ceeb tias, Txav los pem no, los pem toj pem qhov pem no, txhob nyob nram ko lawm. Los txog pem no ces mas tias, Dab tsi ne? Cov hluas mas tias tsau maum kawv no, tiam sis Tsheej Nus tias tsis yog tsau na cov hluas na. Yog yawg daj ntag, tus no yog yawg daj ntag. Tej zaum yawg pom Paj Ceeb tus duab uas yawg mus kho tsho nram qab ntug cub es tus maum poj duab dub nyos dub nyos co co tim tus ntoo ces niag tsov qhuas tias, yawg daj qhuas tias ntshe yog neeg no ces yawg ya los muab ntag, tiam sis yog tus duab xwb ces yawg tib ntsawg tus ntoo, nej saib tid seb, tib kaug tus ntoo ces yeej pom ua nws dua rhe ib daim tawv ntoo tid dawb lias kiag lawm no na, ho rau ces khawb cuag dab tsi tid ces nrov poog hauv taw tsua lawm. Ces ntsiag to lawm lauj. Ces lawv thiaj li pw, ces pw pw ib tsam tag hmo ntag los ib yawg uas Paj Ceeb uas yawg mus kho yawg lub tsho uas tsov ya los mus mos yawg tus poj duab ntawm tus ntoo ntawd ntag. Yawg npau suav na, yawg npau suav tias tus tsov los tib tug loj tsis loj los nce tom qhov uas lawv thaiv thaiv tod los ntag. Ces yawg npau suav tuav maum theeb xwb ces yawg txawm hais hauv npau suav tias, Ob, tsov, cov yawg tsov nyob ntawd no ces cov niag ceeb ces tsim dheev ces qw vig voog lauj, sawv tsees los ces kab loo teeb rau qhov twg los tsis pom tsov, kab loo teeb qhov twg los tsis pom tsov ces yawg tsim tsis tau nto ces yawg txawm, Tsov nyob ntawd cov yawg no ces Tsheej Nus tias, Nyob twg no ces Tsheej Nus cev loo yawg rab phom yim teg rau kom tua no, tiam sis Tsheej Nus twb tsis nco ntsia tias yog yawg tuav maum theeb xwb no na, yawg twb tsis tau rua muag. Ces Tsheej Nus cev loo yawg rab phom rau Paj Ceeb ces rab niag phom mus chwv Paj Ceeb ces Paj Ceeb tsim dheev ces sawv tsees npua teg ntaug ntxhias, Tsov, cov yawg tsov nyob ntawd no ces yawg ces tshee na xwb. Yawg ces qw tas zog tias tsov nyob ntawd, tsov nyob ntawd xwb ces Tsheej Nus mam li muab yawg rub rub ntsej tsho ces yawg mam li feeb meej ces mam tias, Ua cas ua cas, tsov nyob twg? Ces koj yuav mus dag tag npaum li, tsis yog koj tuav maum theeb los cas no ces yawg mas, Ub, tsov nyob ntawd tiag, tug tsov mas loj tsis loj los nyas peb txog ntawd tiag no ces lawv mam li muab yawg yws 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 ces yawg mam li feeb meej zus meej zus ces ua cas yawg npau suav. Ces yawg mam tias, Ub, kuv npau suav xwb cov yawg. Npau suav hais tias tus daj puas tas tso tuam ya rau kuv niag poj duab nram niag ntoo nrad, twb los txog tom qhov peb thaiv thaiv tod lawm mas tib tug loj tsis loj li. Ua cas nej muab kuv tsa tsa no ces kuv tsim los no ua cas yog npau suav xwb cov yawg no ces Tsheej Nus muab Paj Ceeb yws ob peb nyuag los tias, Koj niag dag kom mas dag dhau lawm. Npau suav kuj npau suav, tuav maum theeb kuj tuav maum theeb, es yuav mus tias tsov tsov nyob ntawd li ua cov hluas ntshai tag li. Ces cov yawg sav dab ntub tag ces pw tsis tsaug zog thiab lauj. Ces sawv los rauv taws ces rau ob lub cub tawg nkaus na. Ces rauv taws ces sib ntsauv sib ntsauv zaum zaum tag hmo dua li lauj, twb yuav kaj ntug lawm. Plas taub laub twb quaj zom zaws pem roob tej tuaj lawm ntag, zoo nkaus yuav kaj ntug lawm. Ces cov yawg mam li pw pw ces tos nco tsim los ces twb pom kev lawm. Noog hav zoov twb quaj zom zaws, hnub twb tawm duab tshav ntuj liab pliv tim npoo ntuj lawm. Ces Tsheej Nus mam tsa cov hluas sawv sawv los ua tshais noj, ua tshais noj xyuas saib yog ua li cas. Ces ua tshais noj tag ces cov yawg mam mus xauj xauj tom npoo tsua uas qhov niag tsov dhia saum hauv tsua saud los mus mos uas niag ntoo niag poj duab ntawm taw tsua ntawd, ntawm npoo tsua ntawd ces cov yawg ntsia ces niag tsov ya saud los mus mas tib ntsawg niag ntoo ntawd ua nws tib kaug niag ntoo ntawd thiab ntag no na. Ua nws ib daim tawv ntoo ntawd hle hlo poob rau hauv taw tsua hauv. Ho niag tsov poob rau hauv mas zaws cov niag hmab thiab cov niag ceg ntoo me ntawm niag ntoo loj ntawd mas dam nqaj to rau hauv poob pawg lug, nplooj ntoos ntsws tag rau hauv xyov niag tsov dua niag tsov qhov twg lawm. Ces pom kev ces noj tshais tag ces cov hluas zoo no ces muaj xwm li no thiab muaj ib yawg daj nyob thaj tsam no lawm ces peb txhob nyob lawm, ntshe peb tau rov qab rau sab puag nraum dawm nraum tiaj nraud lauj, peb mam li mus pw sab nraud. Ces cov yawg ntshai yawg daj thiab ces tsis tau luag ces cov yawg cia li sau khaub sau tsuag ces cia li rov qub yeej cum los ib tav su thiab deb kawg no ces twb los txog puag nraum roob loj sab puag nraum no lawm. Ces los deb lawm tso siab lauj, los deb lawm nyaj tsis muaj dab tsi lawm ces cov hluas ua nim no ua ib lub chaw rau ntawm no es peb pw ntawm no ntag, qhov no thiaj li tiaj thiab muaj dej no ces muaj tsawb thiab ces yog ib qho chaw zoo pw ces peb pw ntawm no na es ua su no, ua su noj ces tus yuav mus yos li cas los mus tiam sis mus kom muaj khub. Ces cov yawg ua su noj ces ntshe niag tsov ntawd los raws cov yawg qab los mus thiab los xyov yog nws ib tug tsov tshiab li lawm. Ces cov yawg ua su noj tag ces nyias mus yos nyias rau ub rau no li lawm ntag lauj. Ces muaj ob yawg hluas mus ua ke. Ces ob yawg mus mus txog rau ib lub kwj ha ua cas muaj ib tug nas hooj twm quaj ceev tas zog saum ib koog hmab tsaws tsaus tuaj. Ces ob yawg txawm tias, Ub, nas nyob saud ntag, tej zaum nas pom wb nas quaj ntag, nyas tua tus nas ntawd tso. Ces ib yawg ua ntej ib yawg lawv qab, tiam sis mas ob yawg yeej sib nrug tsawv li ntawm 5 6 mev ntawd no na. Ces yawg ua ntej ces pheej xam tus nas ces tsis nco qab pom lawm. Ces qhov tus nas quaj quaj ntawd mas tsis yog nas pom ob yawg, ho yog nas pom tus tsov lawm no na. Ces yawg lawv qab ces yawg lawv qab yawg tsis nco qab xam tus nas ces yawg pheej xam tus ua ntej thiab xam tom tej pem tej xwb. Ces ua cas yawg ua ntej tsis xam tom tej pem tej, yawg pheej xam tus nas saud ua taw sib yiag ces yawg lawv qab pom dhia tib tug daj lis los ploj ntais rau tom ib tsob ntoo loj tsawv tod los nraim kiag rau tod lawm ntag. Tiam sis yeej pom tsis tseeb ceev dhau lawm xyov yog dab tsi lawm tiam sis yeej pom daj rhuv ploj ntais tod lawm. Ces thiaj li xuav kiag rau yawg ua ntej hais tias, Nres ntawm koj yawg, nres tso, nres tso no ces yawg ua ntej mam li tig loo tuaj ces co co hau tias yog dab tsi no ces yawg lawv qab ceev nrooj los txog ntua ces los ntxhi rau yawg pob ntseg tias, Txhob rawm maj, tom tsob ntoo loj loj tod kuv pom ib qhov tsis dhia daj lis los ploj ntais tod lawm lauj, yawg lauj, tos me ntsis tso saib seb yog dab tsi. Ces thaum no ces ob yawg tsis nco qab ntsia nas, ob yawg ntsia ntsoov rau tom tsob ntoo uas loj tsawv tod seb dab tsi dhia daj lis los nraim kiag rau tod lawm no na. Ces ob yawg ntsia ces ntsia ntsia, ob yawg kho phom zoo zoo tib si, ob yawg hluas no mas yawg ua ntej mas nqa rab keb xwb tiam sis yawg lawv qab mas nqa rab ka las npis no na. Ces ob yawg yeej tsom ob yawg ob rab phom zoo zoo rau tom lub hauv paus ntoo tod, yog tawm plaws sab twg ces yog qhov twg ces lawj phom rau xwb no. Ces ob yawg tsom zoo zoo, ob yawg tsis nti li lawm thiab ntag na, thaum ntawd ob yawg tsis hais lus li lawm thiab ces ntshe niag tsov mloog mloog ntev lawm ces qhuas tias cas tsis hnov hais lus li lawm no ces niag tsov tawm los xauj ces teb tawm plaws los xauj tib sab taub hau mas tib lub qhov muag kheej loo toos koj muam poob tag ho cov niag uas hwj txwv mas dawb paug tib lub taub hau pam thawj laws luaj nkaus niag meej loos tiag. Pom dheev ob yawg li ntawd ces ntshe ob yawg, yawg ua ntej pem toj zog ces yawg ceeb ne, yawg nqa rab niag keb xwb ces yawg ntshai ces yawg tuaj no ces yawg lawv qab yawg thaum ntawd ces ua li tej laus hais ntshe yawg tab tau xab tib thiab los yog ua li cas. Ces yawg lawv phom rau ces teb ncaj tsis ncaj li. Tej niag ntoo ntawd mus ces ua niag ntoo ntawd khi rhe ib qho tawv ntoo dhia rhees teb niag tsov ntawd ib sab kaum muag, txiav sab kaum muag ntawd ua nws tu nrho plaub poob pawg lug tu kiag ib qho tawv tsov luaj nkaus li ib nti rau ntawd thiab ntag no na. Ces raug li ntawd ces niag tsov quaj nrov mlaug tuam ya nrov koog rau puag nram hav khaub ces ua khaub nrov nqaj to rau puag nram kwj ha lawm ces ob yawg hluas ntawd ces dhia vij voog los rau pem toj no ces muaj ib yawg mas siab tawv kawg na, yawg tias, Txhob rawm maj, wb mus xyuas seb raug li cas tso. Ces ob yawg mam li rov qab nam zog los mus txog ntua ntawm lub hauv paus ntoo ntawd saib zoj, lub mos txwv mus txiav teb ib daim tawv ntoo hle hlo dhia rhees rau ntawd, raug ua nws plaub mas tu daj vog rau ntawd, tu kiag ib daim tawv tsov ntawm kaum qhov muag ntawd ntshe luaj nkaus li ib vog ntiv tes ntag, poob thav rau ntawd thiab. Ces ob yawg paub tias, Ub, raug tsov tsis zoo chaw lawm. tsov thiaj dhia lawm no ces ob yawg rov qab sib phoom vig voog los rau puag pem chaw pw pem no. Ces los txog pem no ces cov mus yos twb tsis tau los lauj, cov yeej hnov ob yawg tua phom thiab ntag no. Thaum ntawd mas tseem ntxov ntxov ntshe nyuam qhuav li 3 moos ntawd xwb. Ces ob yawg los txog pem chaw pw pem no ces cov tsis tau los ces ob yawg los tua phom hu ntag. Ob yawg tua sib nthav sib nthav sib nthav tua tsib teg ka las npis nkaus. Ces cov mus yos ntawd paub tias muaj xwm lauj, leej twg nyob pem chaw tua lawm ntag ces cov nyob nyob los tus nyob nyob los tus ces los tag ces Tsheej Nus uas yog tus maum phaj ntau kev ntawd yog tus los tom qab tshaj plaws los txog ntua ces yawg los txog ces yawg yeej yog ntshai kawg hais tias tsam ib ntsis muaj xwm dab tsi cov hluas thiaj li tua phom heev npaum ntawd ces yawg los txog ntua ces yawg thiaj nug tias ua cas cov hluas cas nej leej twg tua phom hu pob, cas tua phom heev tag npaum. Ces ob yawg hluas ntawd mam los tham ntshai tham ntshai tias ua li no li no no ces Tsheej Nus tias neb puas xyuas zoo zoo es tua puas raug chaw mas no. Ces ob yawg hluas ntshe tsis raug zoo chaw na, txiav plaub mas txwv txiav plaub poob daj vog ntawm hauv paus ntoo ho tu ib daim tawv, ntxim yog tawv kaum qhov muag ntag poob ib daim tawv luaj ntiv tes rau ntawd thiab. Ces cia li tuam ya rau nram hav khaub lawm ces wb cia li dhia los no xwb. Ces luag yog tus laus ces luag paub lauj hais tias yog tua raug tsov raug mob li ntawd lawm ces ib tsam ces tsov yeej yuav tsum los xyuas xwb xwb li. Ces Tsheej Nus thiaj, cov hluas lauj, tsis tau ne, yog zoo li ko tsam no tseem ntxov ces peb txhob pw lam thav lug ntawm no, nrhiav ib qho chaw kom zoo pw tso. Ces lawv thiaj li nrhiav tsuag tsuag nrhiav tsuag tsuag ib puag ncig ntawd ib nyuag qhov deb tsawv tod muaj ib lub hauv paus xyoob loj tsawv no lauj. Lub hauv paus xyoob ntawd mas ntshe luaj nkaus ib chav tsev na. Ces ua cas hauv plawv hauv kuj khoob ib nyuag qho, yog lawv mus tho no nyaj yuav txaus lawv tsib leeg mus sib khooj sib ncooj rau hauv nyaj tsis txaus pw tiam sis yeej txaus mus zaum es mus ib hauv cov xyoob tsaug zog rau hauv. Ces thiaj li mus tho tsuag tsuag lub hauv paus xyoob ntawd ces thaum ntawd mas twb 3 moos tawm 4 moos lawm. Tho tsuag tsuag tho tsuag tsuag tau lub hauv paus xyoob tag nrho ces xyuas zoj qhov twg khoob loj ces txiav xyoob txiav ntoo los mus pav kiag rau ob txheej ob txheej rau. Xyuas kiag qhov twg khoob me es haum li ntxim yuav haum tes ces pav kiag xyoob ntxiv thiab txiav, lawv kuj txiav tau ib co hmuv xyoob coj los zov ntse ntse txhos thoob plaws thiab pav thoob plaws lub hauv paus xyoob ntawd no na. Ces lawv nkag tag nrho rau hauv ces muab cov xyoob coj los pav tsuam kiag ntawm lub ncauj qho ntag. Ces thaum ntawd tsaus zuag lawm ntag lauj. Ces tshuav kiag ib qho nyaj loj kawg los nyaj tsuas luaj li loj zog ib lub tog zaum, khoob kiag tshuav ib qho li ntawd ces cov yawg lam rauv lub nyuag cub tawg me me loj li uas ib lub nyuag tog zaum rau qhov hauv plawv hauv ces lam tsij me nyuam taws me nyuam taws rau kom ciaj ncaig es sov xwb. Ces pab yawg nyob hauv lauj, ces nyob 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 ces ib tsam ces ntsiag to tsis muaj dab tsi li ces tsaug zog lawm. Sawv daws tsaug zog zom zaws, sawv daws tsaug zog zom zaws lawm, Tsheej Nus los tsaug zog lawm thiab siab loj tias nyaj tsis muaj dab tsi tsaug zog lawm. Ces cov yawg ces dab ntub tuaj ces tsaug zog tag ces yawg uas hluas uas hu ua Paj Ceeb no, ces yawg txawm tsaug zog ces yawg ua yog toog ntag no na. Yawg ua yog toog hais tias, nrov rhuav tom twg roob los los lauj, dab tsi los lawm lauj, dab tsi los lawm, nrov rhuav tod los lawm ntag no ces yawg ua yog toog xwb ces thaum ntej ces ua yog toog ces ua yawg tsim dheev ces yawg mloog ces nrov rhuav tod los tiag lauj, tsis yog yog toog lawm tiag lauj thaum ntawd os. Nrov rhuav los ntsiag kiag ntawm lawv qhov chaw pw lub hauv paus xyoob ntawd tom ntej lawm xwb ntag. Los ntsiag nkaus tod ces yawg thaum ntawd yawg hnov meej meej tsis yog yog toog lawm no na. Hnov nrov rhuav lub niag caij ntawd los caij ntuj qhua thiab ces nplooj qhua nkig nkig ces yeej hnov nrov rhuav los ntsiag nkaus rau tod tsis deb li plaub dag tsib dag ntawm hauv paus xyoob ntawd tod xwb ntag. Deb kawg los ib lub qua tsev loj xwb. Ces Tsheej Nus twb tsis hnov ces Paj Ceeb mam li tsa tsis ceev tsa tsis ceev tias, sawv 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 cov yawg sawv, dab tsi los ntsiag tod lawm sawv. Ces lawv mam li sawv zom zaws los ces Tsheej Nus tias, muaj dab tsi muaj dab tsi, tsis yog koj tuav maum theeb los? Tsis yog tuav maum theeb tiag tiag. Hnov nrov khuav tom tw roob tod los ntsiag ntawm tom ntej tom qhov chaw pw no tom ntej tod xwb los ntsiag tod lawm ntag. Sawv txhob tsaug zog lawm seb mloog seb yog dab tsi. Ces lawv sawv daws mloog zom zaws mloog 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 ces ub ntsiag to lawm. Ces ib pliag zoj ntev loo Tsheej Nus thiaj li hais rau Paj Ceeb tias, tej zaum tsis muaj dab tsi, koj ntshai dhau lawm ntshe koj yog toog xwb pom. Tiag tiag nrov rhuav tom tw roob los ntsiag ntawd lawm ntag. Ces lawv thiaj tias yog ntawd sim kab teeb rau soj. Hauv paus xyoob tom ntom kab teeb yeej tsis pom tiam sis khoob tej kis tej kis luaj ob nti peb nti no ces kab mus ces yog muaj tsov nyob sab nraud yog txais ncaj qhov muag ces yeej pom no na. Ces kab loo teeb rau ces kab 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 teeb tuaj hauv paus xyoob kab ntom ntom thiab ces yeej kab tsis tshua pom sab nraud kab li cas los tsis pom ces ub ntsiag to. Ntsiag to tsis muaj dab tsi lawm. Ces Tsheej Nus tias, Tsis muaj dab tsi tiam sis yog koj hnov tseeb tseeb li ko no nej mloog na, kuv muab kuv rab yim teg no tua ib teg rau nraum uas ncaj ncaj qhov koj hais tias koj hnov los ntsiag to seb puas hnov dhia li cas. Ces Tsheej Nus maj mam ntxig yawg rab yim teg rau cov kis xyoob ntawd khoob ib kis luaj peb nti ces yawg maj mam txim yawg rab phom yim teg rau. Ces ncaj ncaj rau tom qhov uas Paj Ceeb hnov nrov rhuav tom kwj ha tom tw roob tod los ntsiag ntawd. Rau ces thooj txhij lub suab phom ntawd ces no ces nrov rhuaj tauj toog no ces nrov tsuag rau nram hav khaub ces nrov xuav rau nrad lauj. Ua dhia rau nrad lawm tiag, nyob tod tiag tiam sis tsis pom ces cia li tuag rau tom qhov hnov los khiav los ntsiag tod xwb ces tsis raug ces niag tsov cia li dhia tuam ya rau nram hav khaub lauj. Ces ub thaum no ces paub tias tsov los nyas peb lawm lauj no ces sawv daws tsis tsaug zog li lawm thiab tiam sis thaum ntawd ces yeej tsis tsij taws rau qhov cub li lawm no na. Kom qhov cub tsis txhob ciaj li seb tsov puas yuav los li cas, yog los ces nrov rhuav los ntsiag qhov twg ces lawg phom qhov ntawd no. Yog koj rauv taws li ntawd no ces tsov yuav tsis los lawm ces yus mas yog neeg ne ces ntshe yus yuav tiv tsis tau yoo dab ntub ib hmos ces ib tsam tsaug zog ces tsam ib ntsis tsov ho los thaum ntawd ces kov tsis yeej no na. Ces tsis rauv taws li lawm ntag, thaum ntawd ces maub dub tshuav cov ncaig ciaj ciaj lawm xwb kom txhob no xwb. Ces nyob nyob ib tsam ces lig tsawv ntag lawm ntshe ze rau yav ib tag hmo lawm. Ces mam hnov niag tsov ntawd xyov nws dhia rau nws puag tod tab sis ib pliag mas ho los hnov nplawm nplawm kwv tw rau ntawm lawv chaw pw ntawd pem toj pem tuaj tsis deb pem tuaj li ntag. Tsov tus kwv tw mas nplawm av mas tsis yog dog dig no ib tsoom mloog sawv daws. Lawv nyob hauv lub hauv paus xyoob hauv ces yeej hnov tus kwv tw nplawm av ces yeej hnov poog ziag, poog ziag, poog ziag no na. Qhov uas poog es pheej ziag no mas yog nws nplawm av es cov av ya txaws rau cov nplooj qhuav na, es yeej hnov nrov ziag ziag no na. Tsov tus kwv tw mas muaj ceem npaum li ntawd, ces pheej ua poog ziag poog ziag no tod tuaj, tsis deb pem lawv chaw pw pem tuaj ces Tsheej Nus thiaj li cov hlua lauj, nyob pem ntag, hnov tseeb tseeb li ntawd lawm ces cia kuv rov qab xuas phom yim teg nias qhov no rau pem seb zoo li cas dua na. Ces yawg rov qab muab yawg rab phom yim teg nias ncaj ncaj ntawm qhov uas nrov nrov poog ziag poog ziag no pem tuaj ces lub phom yim teg nkig nkuav nrov poog no rau ces mlaug no ces nrov rhuav nrov tsuag rau puag tom hav khaub lawm thiab lauj. Ces lawm qhov ntawd zaum ob ntawd ces lawm ntsiag quj ib hmos nkaus tsis los li lawm tsis hnov li lawm ntag. Ces yuav kaj ntug ces lawv kuj tau ib leeg ib tsig dab ntub tsim los ces pom kev lauj ces nyob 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 hauv leej hauv paus xyoob hauv ces thau cov niag mov qhuav uas nag hmo lawv ua hmo ntawd coj los noj. Ces noj tag ces nyob nyob ub tshav ntuj ntab ha lauj lig lawm lauj ces lawv mam li tawm los rau nraum no. Ces mam li los ua tshais noj, ces mam los ua tshais noj ces noj tshais tsau tsau ces niag nruab hnub pom kev lawm ne ces nyob rau qhov ntawd mas kuj tsis yog ib qho yuav fab fab kuj yog ib qho uas lam cum nrib thiab. Ces lawv mam mus xyuas ces hu, tsov los mus thuv lub hauv paus xyoob ntawd mas ncig mus mus los los hneev tsov loj laig hos. Tsov twb los mus khawb av khawb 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 av ib puag ncig uas tsis deb tsis ze ntawm lub hauv paus xyoob lawv pw ntawd mas khawb tau tej lub niag qhov npaum nkaus yus khawb kab npis rau ntawm tej ntawd li. Ces lawv saib zoj tsis khw lauj, teb chaws no qus dhau lawm, sab no qus dhau, muaj tsov muaj yawg daj dhau lawm ces ua no lauj cov hluas lauj, ntshe peb yuav tsis tau zoo yos hav zoov ces rov qab lauj no ces lawv thiaj li sib tw los mus tsev lauj. Ces noj tshais tag lig tsawv lawm lauj, ntshe thaj tsam 9 moos lawm. Ces twb los puag nraum roob no twb ze yuav los rau Hmoob qub teb lawm no na. Ces txawm muaj ib yawg hluas tias, Mob plab tsawv, nej maj mam ua ntej nyob pem toj pem ko tos es kuv mus xub tsuag tso. Ces yeej khuam rawv yawg rab phom yim teg thiab rab phom ka la npis thiab yawg hluas ntawd. Ces yawg ncaj qha muaj ib lub pob zeb loj tsawv ces yawg ncaj qha mus nraim zaum kiag rau nram lub qab zeb ces yawg hnov nrov rhuav tom tw roob tsuj nplooj qhuav nrov rhuav npaum nkaus tsiaj plaub tes plaub taw los tod los tiag lauj. Ces yawg tsa loo hau ntsia ces ntawm qhov yawg zaum mas fab tsawv ne ces tus tsov los tod los ces tsov hnov ntxhiab xwb tiam sis tsis pom yawg no na. Ces tus tsov los txog ntua tsis deb muaj li, deb kawg los ntshe tsuas muaj li 10 daj xwb ntag. Ces tus yawg tsa hau ntsia qhov nrov rhuav tod los ces tib tug tsov mas txaij nraug kha ho taub hau mas loj tsis loj, los txog ntua nres nrheev tod sawv tsees taub hau tsa nqug nuam nuam cua ntag zoo li ntsuas ntsuas pa ntsuas ntsuas ntxhiab ntag lauj. Ces qi muag nti ho ntsuas ntsuas ntxhiab ntag. Ces tsis nco pom yawg ces yawg ces ntshai tsis ntshai ces yawg nqa loo yawg rab phom yim ka la npis ntawd rau ces teb ob teg sib laug sib liag rau ces nrov rhuav ntog nrov vij voog rau nram hav khaub lawm ces xyov yawg hluas ntawd xyov hais lo lus txaj muag xyov yawg so quav los tsis so quav li ces mam rub tau ris ces mam sawv ces mam dhia nrad los txog pem no ces lawv tias ua cas koj tua dab tsi no ces yawg tias tsis tau tham dab tsi tam sim no mus xwb no ces sawv daws yeej paub ne yeej paub tias teb chaws qus qus muaj tsov no ces cia li sib tw dhia vij voog los ces los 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 txog puag nram Hmoob qub teb nram no. Ces Hmoob ib daim nyuag teb nplej, tab tom xyoo ntawd muab nplej hlais tag tshuav cov quav nyab nplej txij nkaus txij nkaus qaum hauv caug. Ces Hmoob muaj lub nyuag tsev teb dog dig ces lawv thiaj li mam sib tw los mus dhia so nram tsev teb no ces yawg Tsheej Nus mam nug tias ua cas hluas koj tua dab tsi ua cas koj hais li ntawd peb ho dhia cuag no li. Yawg, xyov li lauj, zoo qhov kuv nqa phom, yog kuv tsis nqa phom mas ntshe kuv sab tsam peb lawm ntag. Kuv nyuam qhuav mus zaum ntua xwb ces hnov nrov rhuav tom tw roob tsuj nplooj qhuav nrov rhuav tod los ces kuv tsa loo hau ntsia ces teb tug txiv nraug tsov nrov rhuav tod los mus nres nrheev ces tsa loo hau ces qi muag nti nuam nuam cua zoo li hnov kuv ntxhiab los xyov yog ua li cas. Ces kuv ib ce tuag tag ces kuv lauj hlua kuv rab phom nqa loo rau qhov chaw tua npua teb ob teg nrov nthoov li nim no ntawd ces dhia nrov vij voog rau nrad ces kuv sawv tsees ces kuv cia li dhia los ntawd lawm xwb mas xyov zoo li cas xyov ciaj los tuag li lawm. Ces Tsheej Nus thiaj tias koj tua qhov twg tiag tiag mas tso ntua qhov chaw tua npua qhov qab caj pas dawb paug ntawd ntag, yog koj mas tuag lawm, yuav tsum raug lawm. Tiam sis lawv dhia los deb lawm thiab no na, ntshe dhia pem qhov chaw tua tsov los rau nram Hmoob teb ntshe muaj thaj tsam li ntawm 30 nas this nyov thiab os. Ces Tsheej Nus thiaj kav liam pom chawj, ob teg ze npaum ntawd mas yuav tsum raug li lawm. Ces tus tsov ntawd ces xyov ciaj los tuag li lawm tsis paub li lawm, tiam sis ze npaum ntawd mas yog yawg hluas tso ntua qhov chaw tua npua ntawd li hais tiag mas yuav tsum tuag lawm. Ces lawv cia li dhia los tsev ces los tham ntshai tham ntshai tham ntshai xwb ces sawv daws yeej yog ntshai kawg ces lub teb lub chaw ntawd los kuj yog qus qus muaj tsov li ub li no, cov neeg mus pw liaj pw teb ib leeg ib ob niam txiv mus pw teb los ib tsam mas tsov yeej los quaj npug nphoos pem tej qab teb luag teb, yeej los nyom qab txag li mas teb chaws ntawd muaj muaj tsov. Tsaus ntuj zus xwb ces yeej mus cuab nta npuj, cuab hmuv cuab qhov taub rau tom tej ncauj ke uas yuav los rau hauv zos li lawm mas thiaj tau luag pw xwb. Ces lub teb lub chaw ntawd qus heev lauj ces tsov los tom tom nyuj tom twm tom npua nram tej qab zej hauv zos thiab tej nyuj tej twm uas yuav tsaus ntuj es mam mus noj zaub ces ib tsam sib caum vij voog los tag kis koj mus xyuas ces yeej ploj ib ob tug li lawm. Ces muaj muaj tsov li no ces lawv thiaj li tsiv lawv lub teb lub chaw ntawd ces thiaj li khiav ces xyov khiav los mus rau qhov twg li lawm. Mas zaj sab sij huam no kuv tsuas muab tham los mus xaus li no xwb ib tsoom mloog sawv daws. Zaj no mas nws tsis yog dab neeg na, nws yog sab sij huam vim twb tshwm sim rau thaum uas muaj cov phom zoo zoo no lawm ces kuj yog tsis ntev no xwb. Es kuv los tsuas hnov los ntawm cov niam cov txiv thaum peb tseem yog tub hluas lawv muab tham tham rau peb ntawd xwb ces kuj nco tsis tau zoo pes tsawg lawm es lam muab tham los mus xaus li no. Es nej cov niam cov txiv los yog cov phooj cov ywg uas nej tau hnov zaj xwm txheej no lawm es zoo li cov nej tau hnov dua los thiab es tsis thooj li cov nej hnov los thov nej ho zam txim pub rau kuv thiab. Vim tej sab sij huam los yog tej xwm txheej no ces cov laus tham ib tug dhau ib tug ces kuj txawv mus lawm ib yam, tej thaum mas cov laus kuj ntxiv rau ces tham rau yus mloog ces yus khaws tau, tej thaum mas cov laus ho tham poob ib ob los lawm ces yus hnov ces yus ho khaws tau thiab no ces tham ib leeg ib los ib leeg dhau ib qho ces kuj txawv lawm mas ib tsoom mloog sawv daws thov nej zam txim ntau thiab. Es txij no tod thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb ib tsoom mloog sawv daws, peb mam los mus sib ntsib dua nyob rau lwm zaj, es sawv daws nyob zoo ua tsaug.